Hello מאטעס. Hello ר' אביגדור. וועלכע פרשה גייט די וואך? חיי שרה, די לעבנס טעג פון שרה. די הייליגע תורה פארציילט אונז אז שרה איז געווען 127 יאר איז זי נפטר געווארן פון די וועלט, די גאנצע שטאט איז געקומען באגלייטן צו די לוויה, אברהם אבינו איז געווען, די תורה זאגט, א נשיא אלוקים, א געטליכע פירער, ער איז געווען א spiritual פירער, יעדער האט ארויפגעקוקט אויף אים, יעדער האט, מען האט נישט געארבעט יענע טאג, מען האט געקומען צו שרה אמנו'ס לוויה. אברהם אבינו האט אפגעקויפט פון עפרון א שטיקל פעלד, ווי דארט האט ער איר באערדיגט, דאס הייסט די מערת המכפלה, שטייט נאך ביזן היינטיגן טאג אין חברון, דארט ליגט אדם און חווה, אברהם און שרה. יצחק און רבקה און יעקב און לאה. און ער באצאלט דערפאר ארבע מאות שקל כסף, 400 זילבערנע שקלים, און ער האט איר דארט באערדיגט. נאכדעם איז דא א מעשה די וואך וואס כמעט די גאנצע פרשה איז די מעשה. די מעשה איז געווען אז אברהם אבינו איז שוין געווארן אלט און ער געדארפט א שידוך פאר יצחק, תורה פארציילט אז ער האט געהאט אסאך געלט, השם ברך את אברהם בכל, געווען א גרויסער עושר, האט ער געלאזט רופן זיין קנעכט וואס האט געהייסן אליעזר, וואס ער איז געווען זקן ביתו, דער עלטסטער פון זיין שטוב, אברהם אבינו האט געהאט א גאנצע staff פון מענטשן וואס האבן געארבעט פאר אים, עבדים און שפחות, און ער איז געווען די chief of staff, ער האט care גענומען פון יעדעם, ער איז געווען די העכסטע position פון די פון די עבדים. געהייסן אליעזר עבד אברהם, אליעזר דער קנעכט פון אברהם, ער האט אים געזאגט אז איך וויל דיר שווערן, איך שיק דיר אויף א שליחות, זאלסט גיין צו די פלאץ פון וואו איך קום, דאס מיינט צו מיין משפחה פון וואו אברהם אבינו איז געווען יעצט אין ארץ ישראל, אין לאנד כנען, אבער געקומען איז ער פון אור כשדים, זאלסט פארן אהין, זאלסט זוכן א שידוך פאר מיין זון יצחק. האט ער מיר געגעבן א צעטל אז די גאנצע געלט וואס ער האט געבט ער פאר יצחק, מען זאל וויסן מען רעדט דא פון א געלט שידוך. און ער האט זיך ארויסגעלאזט אויפן וועג לעזער, און ער האט געהאט קפיצת הדרך, איז אנגעקומען די זעלבע טאג, און ער איז אנגעקומען צו די קוואל וואסער, האט ער געזאגט א תפילה צום אייבערשטן, אז איך שטיי דא ביים קוואל וואסער, מען קומט, די מיידלעך קומען ארויס שעפן וואסער, עס וועט זיין די מיידל וואס איך האב איר בעטן זאל מיר געבן צו טרינקען, און זי וועט מיר געבן צו טרינקען, זי וועט זאגן אויך פאר דיינע קעמלעך וועל איך אנטרינקען, איך וועל זען זי זי טוט חסד, און איז דאס א ריכטיגע כלה פאר יצחק אבינו, אזא וואוילע מיידל. נאך פאר ער האט געענדיגט רעדן, איז געקומען רבקה, און האט איר געבעטן, און זי האט געזאגט, זיכער, איך וועל דיר געבן, איך וועל געבן פאר דיינע קעמלעך אויך. ער האט אים מורא'דיג שיין אויפגענומען, און ער האט איר געפרעגט, ווער ביסטו? האט זי געזאגט, איך בין די טאכטער פון בתואל, וואס בתואל איז געווען די זון פון נחור, וואס איז געווען אברהם אבינו'ס משפחה, ער האט געזען אלעס שטימט, דאס אברהם אבינו געבעטן די משפחה, און זי איז א וואוילע מיידל, האט ער גלייך ארויסגענומען jewelry וואס מען געבט ביי א שידוך און ער האט איר געגעבן, און נאכדעם האט ער איר געפרעגט צו ס'איז דא ער קען קומען צו זיי אינדערהיים נעכטיגן, האט זי געזאגט זיכער, אונז האמיר פלאץ, אונז האמיר געבן צו עסן פאר דיינע קעמלעך, און דו קענסט שלאפן, דו קענסט עסן, זי האט געהאט א ברודער וואס האט געהייסן לבן, רבקה'ס ברודער, ער האט שנעל געהערט אז ס'איז דא איינער וואס איז געקומען מיט געלט, מיט jewelry איז ער געקומען צו לויפן, און מ'איז אריין, און אליעזר איז טאקע געגאנגען צו זיי, מ'האט געמאכט א סעודה לכבוד די גאסט, און האט, און, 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 און ביי די סעודה האט ער איבערפארציילט די גאנצע מעשה וואס איך האב יעצט פארציילט שטייט נאכאמאל אין די תורה, ער האט פארציילט אז אברהם אבינו האט געהאט א קינד און האט מיר געשיקט, איך האב געמאכט א סימן, אלעס. און שוין, ס'איז געווארן די שידוך, און זי האט געזאגט אז זי קען באשטיין צו גיין מיט אים, צו יצחק, ווייל יצחק האט נישט געטארט ארויסגיין פון ארץ ישראל, ער איז געווען א קרבן, מען האט דאך אים מקריב געווען אויף די עקידה. איז זי געקומען, און יצחק איז געגאנגען דעמאלטס דאווענען, שטייט, ויצא יצחק לשוח בשדה, געגאנגען אין פעלד, און זי איז קעגן געקומען, איז אראפגעפאלן פון די קעמל פאר אים, און זיי האבן חתונה געהאט. דאס איז אין א קורצן די פרשה. איז ביי די שמועס פון לעזער, ווי לעזער זאגט איבער די גאנצע זאך נאכאמאל, זאגט ער, ברענגט רשי א חזל, די חכמים, אונזערע הייליגע חכמים זאגן אזוי, יפה שיחתן של עבדי אבות, ס'איז בעסער, ס'איז חשוב'ער די שמועסן פון די קנעכט פון אונזערע אבות, מתורתן של בנים, פון די תורה פון די קינדער. די תורה הקדושה ווייסט מיר אונז יעדע ווארט אויסגערעכנט, שטייט נישט קיין איבעריגע ווארט, און דא שטייט אזוי ברייט און נאכאמאל איבערגע'חזר'ט די גאנצע זאך, versus תורתן של בנים, די תורה פון די קינדער, א גרויסע הלכות אין הלכות שבת און אנדערע הלכות שטייט לערנט מען ארויס פון א קל וחומר א גזירה שווה פון א איבעריגע אות פון א איבעריגע ווארט, און דא און דאס שטייט אזוי גרויס. וואס איז די טיפקייט פון דעם? וואס הייסט די שמועסן פון עבדי אבות איז גרעסער ווי די תורה פון די קינדער? וואס פשט? תורה? וואס דארף דאך דאס איז דאך הלכות און דאס איז סתם שמועסן. נאר אז די ענין איז אזוי, הער צו וויגי, וויגי קומט זיך א גרויסע שכוח, ער לייגט אריין אסאך ארבעט אנצוגרייטן די וואך specially, anyway, מיין טייערע חבר וויגי. My pleasure. יא. ס'דא א איד וואקסט אויף, איז דא איין וועג, די תורה, ער זעצט זיך לערנען, איינער לערנט מער, איינער לערנט ווייניגער, איינער לערנט די הלכות, איינער יענע הלכות, אבער ס'דא עפעס וואס קומט פאר דעם, וואס דאס איז די וועג וויאזוי מ'איז ערצויגן געווארן. אויפגעוואקסן ביי אידישע טאטע מאמע, ווייסט מען אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. א קליין קינד פון 3 יאר וואס די מאמע לייגט שלאפן זאגט מען יעדע נאכט צו געדענקען אז ס'איז דא נאר איין איינציגע באשעפער אויף די גאנצע וועלט. די קינד וואקסט אויף אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. ווערט אביסל עלטער ווייסט ער אז ס'איז דא א זאך ווי שבת. דאס איז נישט קיין זאך וואס מ'האט זיך אראפגעזעצט מיט א ספר און לערנען. ס'איז טאטע מאמע האבן אויסגעלערנט. פאר אונז אידן איז מורא'דיג חשוב אונזערע אבות, פון וואו אונז קומער, אונזער heritage, און ס'איז ס'איז א גרויסע part פון ווער אונז זעמער און וואס אונז גלייב מיר און וואס אונז טו מיר. ווייל די גאנצע זאך פון אמונה, יא, אמונה איז דאך שוין אסאך, אונז האבן שוין אסאך מאל גערעדט, ס'איז נישט א זאך וואס מ'פארשטייט, ווייל ווי מער דו פארשטייסט, דארט ווי ס'קומט אן דו פארשטייסט נישט דארט דארף מען גלייבן. און וויאזוי גלייבט מען איצט טאקע אויב ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'פארשטייט, פארוואס סתם? די תירוץ איז, ווייל מיין טאטע האט מיך אויסגעלערנט, מיין מאמע האט מיך אויסגעלערנט, און און איך trust מיין מאמע, פארוואס trust איך מיין מאמע? ווייל איר מאמע האט איר אויסגעלערנט, און אזוי גייט עס ווייטער און ווייטער ביז אברהם אבינו, ס'האט זיך נישט אפגעשטעלט קיין איין רינגעלע פון די קייט פון אברהם אבינו ביז אונז, אזוי גייט עס דורך טאטע טאטע מאמע און אונז trust מיר זיי אונז נעמען עס אן וואס זיי זאגן. ס'איז דא א, ס'איז געווען די רב אין ירושלים האט געהייסן הרב דושינסקי, פאר ער איז געווארן רב אין ירושלים איז ער געווען חוסטער רב, איז געווען א איד אין חוסט וואס האט געהאלטן שבת אפן דאס געשעפט, חוסטער רב איז געקומען שבת צופרי מוחה זיין, מאכן א פראטעסט א איד איז מחלל שבת, איז געקומען דער חכם צו גיין האט אים געוויזן א בריוו אז ער האט א היתר, א היתר אויסגעארבעט א היתר אז ער קען האלטן זיין אפן. האט אים חוסטער רב געזאגט, מיין מאמע האט מיר געזאגט אז מען טאר נישט מחלל שבת זיין, איך קען נישט לערנען, איך ברענג מיר נישט קיין היתר, ס'איז דא א פשוט'ע זאך, מיין מאמע האט מיר געזאגט, דאס איז גאנץ אידישקייט, פארוואס גלייבסטו? ווייל מיין טאטע האט מיר געזאגט, איך גלייב מיין טאטע, איז מילא איז א מורא'דיגע זאך. צו לערנען מיט די בראשית סדרות דארף מען אונז עס ארייננעמען צו וויסן וואס פארציילט אונז די תורה אזעלכע לאנגע מעשות, צו וויסן אונז שטאמער פון אבות הקדושים, פון הייליגע אידן, וואס יעצט לערנען מיר פון אברהם אבינו, אברהם אבינו איז געווען דער ערשטער מענטש וואס איז ארויסגעקומען אויף די וועלט און געשריגן ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, איז ארום געגאנגען האט אויסגעלערנט אלע מענטשן ס'איז דא אויף די וועלט ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און און דער אייבערשטער האט אונז באשאפן, פארוואס דער אייבערשטער האט אונז באשאפן וואס דארף מען אונז דא טון, אברהם אבינו איז געווען די חסד, יא, די דריי אבות זענען דאך אברהם איז חסד, יצחק איז גבורה, יעקב איז תפארת, וואס הייסט ער איז געווען, ער איז געווען א שטיק גוטס, ער האט געטון גוטס מיט מענטשן, ער האט געגעבן צו עסן פאר מענטשן, ער האט געהאלפן פאר מענטשן, דארף מען זיך דאס ארויס לערנען. און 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 נאך א אביסל נאך א א טיפקייט וואס הייסט יפת וחשן של עבדי אבות, ס'איז גוט די שמועס פון עבדי אבות, מ'זעט וויאזוי די וועג וויאזוי זיי האבן געלעבט, די עבד, די קנעכט פון די אבות, וויאזוי ער האט געלעבט, און וואס אונז פון יעדע שריט וואס ער האט געטון קען מען זיך ארויסלערנען. מ'ציילט פריער די מעשה, אבער ער פארציילט, לעזער, אז אז ער איז אנגעקומען האט ער געדאווענט, ער דארף א שידוך, האט זיך געשטעלט דאווענען, ער האט געהאט אזא אמונה בטחון דער קנעכט פון אברהם אז אז ער גייט געהאלפן ווערן, נאך פאר ער האט געענדיגט רעדן איז שוין אנגעקומען די ישועה, און שטייט ווייטער אזוי ווי די די געזען רבקה און ער געזען אז ס'איז. האט ער געזאגט ויאמר ברוך השם, שטייט אין די תורה די וואך, אונז זאגן מיר אייביג ברוך השם ברוך השם, ער איז געווען דער מענטש וואס האט עס געזאגט די ערשטע, געלויבט דעם אייבערשטן, געדאנקט דעם אייבערשטן, ויקוי, דעמאלטס איז געווען די סדר, מען האט זיך אראפגעפאלן, מען האט זיך געבוקט, זיך געבוקט און האט געלויבט דעם אייבערשטן. דארף זיך מתבונן זיין וויאזוי די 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 עבדי אבות האבן זיך געפירט, וויאזוי זיי זענען געווען connected צום אייבערשטן, יעדע זאך איז געגאנגען מיט א תפילה, יעדע זאך איז געגאנגען מיט א לויבן, יעדע זאך איז געגאנגען מען האט געגלייבט אז מען ווערט גראד געהאלפן, מיינט אז מען גלייבט זייער שטארק. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס מען זעט די וואך, זאל איך אויך ארויסלערנען פון עבדי אבות, דא די גרויסע און הייליגע זאך וואס הייסט התבודדות, אז מען גייט מען רעדט צום אייבערשטן, גיסט זיך אויס דאס הארץ צום אייבערשטן, בינו לבין קונו, צווישן א private meeting מיטן אייבערשטן און מען אליינס, מען זעט עס די וואך צוויי מאל, צוויי פסוקים שטייט פון התבודדות, איין פסוק וואס האבן פריער דערמאנט ויצא יצחק לשוח בשדה, יצחק איז ארויסגעגאנגען צו שמועסן, לשוח איז א לשון פון דאווענען אבער שטייט א special לשון לשוח, שיח מיינט שמועסן, בשדה אין פעלד, ער איז געגאנגען אליינס אין פעלד שמועסן, קלארע פסוק. נאכדעם ווען אליעזר פארציילט די מעשה אז ער האט מתפלל געווען שטייט ער שטייט ויאמר אל לבי, איך האב געזאגט צו מיין הארץ. ווען מען דאווענט געהעריג דאווענט זאגט מען ארויס, התבודדות מיינט אז מען רעדט צום הארץ, מען רעדט אליינס. יא, זעהט מען זעהט מען זעהט מען קלאר די זאך. בקיצור לאמיר ענדיגן מיט דאס וואס אונז האבן אנגעפאנגען, א איד דארף זיין זייער שטאלץ ווער ער איז. נישט doubt ן קיין איין זאך וואס אונז האמער אז ס'איז נישט 100% legit און ס'איז די חשוב'סטע און ס'איז די בעסטע, we are the chosen people, אונז האמער אונז האמער א וועג וויאזוי אונז לעב מיר ווייל אונז זעמער ווייל אונז זעמער אידן, אונז שטאלציר מיר מיט דעם, אונזערע עלטערן זענען געווען ערליך און אונז זעמער ערליך, און זאג א אינטערעסאנטע זאך, מ'זעהט, עפעס א רב האט מיר געזאגט, כ'האב עס אנגעפאנגען נאכצוקוקן, כ'האב געזעהן אז ס'איז אמת. אז די אלע אידן וואס זענען דא היינט, היימישע אידן, פרומע אידן, וואס וואס איז דאך געשען די מלחמה, יא, עס איז געשען אסאך מענטשן זענען געהארגעט געווארן, די וואס זענען געבליבן פרום נאך די מלחמה, קומען פון שיינע שטיבער. איך האב למשל אייניקל פון שוחטים, א שוחט איז געווען זייער א ערליכע איד אינדערהיים, ער האט גע'פסק'נט אסאך מאל שאלות ווי דין תורות, טרעפן יעדער איינער האט א זיידע א דיין, א רב, א שוחט, פון די ערליכע אידן זענען געווען פאר די קריג, פאר די קריג איז, כ'ווייס נישט יעדער ווייסט, איז געווען אידישקייט זייער שוואך אין גאנץ יוראפ, די פרייע אידן זענען געווען רוב אין most שטעט פון די פרייע אידן געווען רוב, די מסירות נפש'דיגע אידן, די ערליכע אידן וואס האבן אנגעהאלטן אידישקייט אינגאנצן אינגאנצן. די גאנצע זעהל. יא, זעהל, soul איז זעהל. יא. איז זיי האבן געהאט ערליכע ערליכע קינדער, ערליכע אייניקלעך, מיר זעהן דא אידישקייט ביזן היינטיגן טאג, א אינטערעסאנטע זאך. איז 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 וואס וואס הייסט ווער אונז זעמער, אונז רעדן מיר אידיש, א שפראך וואס מ'רעדט שוין הונדערטער יארן, שלא שינו את לשונם, מ'רעדט ווייטער אידיש, אונז גיימיר אנגעטון ווי אידן, שלא שינו את מלבושם, אונז האמיר אידישע נעמען, שמם, און און מ'האלט זיך פשוט מיט א פשטות, מיט א תמימות. ווייל מיין מאמע האט מיר געזאגט. מיין מאמע האט מיר געזאגט. נישט די טאטע, ווייל די טאטע קען שוין לערנען, דער גייט שוין אריין. מיין מאמע, אל תטוש תורת אמך. מאמע האט דיך אויסגעלערנט זיך לייגט שלאפן, און דו זאגסט ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, פשוט און גלייבן אין דעם. Thank you. See you in the next one.